Ma quel che anche se cambia macchina, montavo, vedevo. Sì, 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 sì. A proposito, stamatina che so pasà qua con la paia. cosa che guadagnà. Avanti, dai, se vedemo.